aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Biz kene de sizni Meraba Ramazan yayınımızda selâmlaymız. İşte bugün Ramazan ayınıñ on yedinci künü. Vaqıt ne tez keçe. Keliñiz bu vaqıtnı ep birlikte faydalı keçireyik. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Evet, Zenife hanım aytqanı kibi, bugün endi on yedinci künü ve bu vaqıtnı biz sizlernen keçirmege, yani faydalı keçirmege Allahu Teala nasip eylesin ve, ebet de, evelden aytqan edik, Ramazannıñ ekinci qısmı bu mağfiret qısmıdır, yani Allahu Teala bağışlağan bir vaqtıdır. Aslı bilemiz ki, Ramazandan Ramazanğa qadar Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve selâm hadisinde bildirgenine köre, yani günahlar bağışlanır. Yani tek bu ekinci qısmında degil de, yani er Ramazandan Ramazanğa qadar yıl devamında olğan bütün günahlarnı bağışlar Allahu Teala. Onıñ içün Allahu Teala bütün günahlarımıznı bağışlasın ve orazalarımıznı tutmağa yardımcı olsun. Ve bugün tek on yedinci künü degil de, başqa daa bir kün bar ğaliba bugün, e? Elbet, bugün, sayğılı seyircilerimiz, acayip bir kündir, Analar künü. İşte, keliñiz ep birlikte bizim analarımıznı, bitalarımıznı, qartanalarımıznı, ablalarımıznı, epiñizni can-yürekten hayırlaymız bu künnen, bizim sayğılı, sevimli, ürmetli analarımız. Sizge Allahu Teala uzaq ömür versin deymiz, daima bizim yanımızda olmağa nasip-qısmet etsin. Siz bizim künümizni aydınlatasıñız. Elleriñizden öpemiz sizniñ ve sizge böyle güzel bir muzıkal bahşışnı azırladıq. Bizim işdeşimiz, bizim alıp barıcımız Nuriddin ağamıznıñ adından güzel bir bahşış, ana ana aqqında yazılğan güzel bir yırdır. Keliñiz, ep birlikte onı diñleyik. Buyurıñız. Sabilik çağımnıñ sahari anam. Ösmürlük devrimniñ baharı ana, Umudum, hayalım bağlıdır saña. Ömrümniñ ğoncesi, sevimli ana. Umudum, hayalım bağlıdır saña, Ömrümniñ ğoncesi, sevimli anam. Canımdan azizim, közümden nurum, Her şeyden qıymetli, ah, ana canım. Bahtım, quvançım, qalbimde sırım, Gül bağçam baharım, ah, anaçığım. Sözlerim deryağa, denizge sığmaz, Sen içün açılğan güller iç solmaz. Destanlar yazsam da, ellerim talmaz, Derdimniñ devası. Sevimli ana. Destanlar yazsam da, ellerim talmaz. Derdimniñ devası, sevimli ana. Canımdan azizim, közümde nurım, Er şeyden qıymetlim, ah, ana canım. Bahtım, quvançım, qalbimde sırım, Gül bağçam, baharım, ah, anaçığım. Gül bağçam, baharım, ah, anaçığım. Pek tesirli yır, kerçekten de bizim Nuriddin ağamızğa selâmlarımıznı ve teşekkürlerimizni bildiremiz, böyle duyğulandırdı bizni. İşte, analar, geceleri yuqlamağan, hayat boyunca bizim içün qayğırğan bizim analarımız. Analıq büyük bir bahtır kerçekten de ve işte er bir qadın ana olmağa ister. Keliñiz bu mubarek Ramazan ayında analıqnı is etmege istegen qadınlarımızğa dua eteyik, olar da dua etsinler Yüce Rabbimizge, Allah olara evlât bağışlasın diye. Amin. Aslı ana aqqında laf etecek olsaq, bilemiz, Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem hadislerinde çoq añıp keçken. Şu hadislerden birisi, yani Cennet ananıñ ayağın tübündedir, dey. Yani bilemiz ki, eger cennetni qazanmağa istesek, demek anamıznıñ razılığını qazanmamız kerek. Aslı böyle baqsaq, bu ayatımızda, bu dünyada eñ evvelâ, eñ küçlü, eñ birinci biz Allahu Tealânı sevmemiz kerek, çünki O bizni ve er şeyni yarattı. O bizim Rabbimiz. Amma ondan soñ kimni? Anamıznı. Bir kere Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve selâmniñ yanına bir sahabe kelip, ondan sorğan edi, Ya Rasulâllah, bu dünyada eñ evelâ, birinci kimni sevmemiz kerek? dep. Yani, bu dünyada yaş, yaşağan insanlar arasında dep sorğanında, Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem ne dey? Ananı sevecen, dey. O insan dey, anadan soñçı, dey. Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem kene tekrarlay, ananı sevecen, dey. Bu sahabe şaşa, amma devam ete sormağa, dey, ya ondan soñ kimni sevmemiz kerek, dey. Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem kene cevap bere, ananı sevecen, dey. Soñ bu sahabe şaşqanınen daa devam ete, dey, Ya ondan soñ kimni sevecem? dep sorğanda, o vaqıt da soñ dey, Soñ da, dey, babanı sevecen ve bütün qalğan insanlarnı sevecen, dep cevap bere. Yani, añlaymız ki, anamıznı üç kere qayta-qayta aytıp keçken. Çünki anamız er daim bizni baqqan, er daim bizge baqa ve atta bugünki künde de er vaqıt bizim içün qayğıra ve tüşünip tura. Ve ondan da ğayrı, er vaqıt er şeyini, ayatını bile bermege azırlar analar. Onıñ içün iç bir vaqıt analarımıznı unutmayıq. Olar bizni küçükligimizde nasıl quçağına alıp, sevip, öpüp, nasıl sevgen olsa, öz merhametligini, sevgisini duydurğan olsa, bugün biz şunı yapmamız kerek, bugünki künde biz analarımıznı qucaqlap, öpmemiz kerek ve bu sevgini, bu tüşüncelerimizni, bu merhametligimizni duydurmamız kerek. Pek doğru ayttıñ, Tair ocam. Qoşulam aytqan sözleriñe. Elbette, bu mevzunı daa çoq açıqlamağa mülkün. Analarımızğa bütün kün, yani efirimizni alıp barsaq da, güzel sözlerni aytsaq, men bellesem, yetmez. Amma vaqtımız kete. Onıñ içün kel, bir telefon bağımız bar eken, onı qabul eteyik. Alo, buyurıñız. Alo, mülkünmi aytmağa, ya? Elbette, mülkün, buyurıñız. Alo, merhaba, aqşam şerif hayırlı olsun. Sağ oluñız, sizge de hayırlı olsun. Zenife qardaşım, merhaba. Men Canköyden telefon açam, men Esmanıñ babası olam. Hoş keldiñiz. Hamitova Esmanı. Memnün oldıq. Men ister edim şimdi. Analarnı unutmañız degen şiirimni taqdim etmege. Buyurıñız. Unutmañız analarnı, ananı unutmañız. İç bir vaqıt lafnen, söznen canını ağırtmañız. Analar ömür billâ qara künler körmesin, hastalıqlar, ğam, qasevet yüregini bölmesin. Yaş olğanda, em qartlıqta ananıñ yüzü külsin. Evlâdınen ğururlansın, Alla sağlığın bersin. İncintmañız analarnı, köz yaşları tammasın, evlâdına qasvet çekip, yürekleri yanmasın. Unutmañız analarnı, Qartlığı hor olmasın, balalarnı östürgen soñ yat ellerde solmasın. Ananıñ bet sıfatını köz ögünden silmeñiz, soñ nefeste çağırğanda keçke qalıp kelmeñiz. Ayatında ğam çekmesin, Künü quvançnen tolsun. Bu dünyanı terk etken soñ canına rahmet olsun. Anañız sağ olğanda tiz çöküp, ürmet etip, merhametli oluñız. Vaqtı, saatı kelse, üç İhlâs, bir Fatiha El köterip oquñız. Bugün sizge rica etem, ananı unutmañız. Bugün sizge rica etem, analarnı unutmañız. Çoq sağ Çoq sağ oluñız deymiz ağamızğa. Maşallah. Güzel bir şiir kerçekten de. Ve elbette analarımıznı unutmamazlığımız kerek ve öz analarımızğa selâm aytamız tek biz degil de, tek alıp barıcılar degil de, şu yerde oturğan operatorlar, rejissörlar, yani bütün bizge yardımcı olğan bu efirniñ çıqmasına qol tutqan bütün insanlar qoşulıp epimiz beraberliknen selâmlarnı yollaymız. Ve ebet adet üzre endi yavaş-yavaş Efirimizni devam etemiz ve bugün viktorinanıñ, bugünki viktorinanıñ sualini de sizge seslendirmege azırmız. Yani bilemiz, Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem Medinede yaşağanda, anda İslâm İslâm pek yahşı yayılğan edi ve sahabeleri çoğalğan edi. Ve şu sahabelerden birisi bir namaz qılğanda quşnıñ yırına diqqatı ayırılıp, namaznı unutqan edi. Bu sahabe kim edi? dep sizlerden soraymız. Yani, quşnıñ yırına diqqatını ayırıp, namaznı unutqan sahabe kim edi? degen sualimiz. Maşallah, pek meraqlı sual, Tair oca. Tap men tüşüncege taldım, kerçekten de. Şimdi bizim seyircilerimizge böyle bir vaqıt ayırayıq, vereyik, olar tüşünsinler bu viktorinanıñ suali üzerinde. Bizler ise teklif etemiz, sayğılı seyircilerimiz, bizim balaçıqlarımıznıñ icrasında güzel bir dualarnı eşitmege, diñlemege, yani olar, işte, bizim poçtamızğa ana-babaları yolladılar güzel bir videolarnı, olarğa teşekkürlerimizni bildiremiz ve sizlernen sabırsızlıqnen paylaşamız. Buyurıñız. Bismillâhirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Amin. Bismillâhirrahmanirrahim. Elhamdülillâhi Rabbil âlemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas-sıratal mustaqim. Sıratal-ladîne en'amte aleyhim, ğayril mağdûbi aleyhim veled-dâllîn. Âmin. Maşallah balaçıqlarımızğa, işte köresiñ Tair oca, ananıñ vazifesi ne qadar mesüliyetli, balağa terbiye bermege, işte. Maşallah. Soñra böyle güzel bir balaçıqlarnıñ icrasında dualarnı eşitemiz, ilâhilerni eşitemiz ve pek ğururlanamız, kerçekten de. Ve aslı bütün teleseyircilerimizge aytamız ki, yani böyle güzel videolarnı çıqarıp bizge yollamañız mümkün, öz balalarıñıznı olsun, öz qorantañıznı olsun çıqarıp yollamañız mümkün ve mında biz köstermemiz mümkün ki, şu balalar körgende özüni Televizorden daa çoq istegi, inşalla, uyanır, daa çoq büyük isteknen bunı yaparlar. Ve, ebette, böyle bir video, bizde daa bir dane video bar, ondan evel, o birisi kün biz fotografiyalarnı, yani fotosını köstergen edik, süretni köstergen edik. Bugün ise, endi tolusınen videosını köstermege azırmız. Şu levha, yani Saq rayonıñ baş imamı Mesfer oca Settarovnıñ qorantasınıñ İftar keçirmesi aqqında. Şimdi keliñiz beraberliknen Settarovlar qorantası nasıl iftar keçirgenini baqayıq. Selâm aleyküm, sayğılı vetandaşlar, sayğılı musulmanlar! Ramazan ayı epiñizge hayırlı, bereketli olsun. Allahu Teala epiñizge sağlıq, selâmetlikler nasip etsin, inşallah. Allahu Teala Eñ güzel şekilde mubarek Ramazan ayımıznı keçirmege cümlemizge nasip eylesin. Körgeniñiz kibi, bu yıl Ramazan ayımız bu şekilde keçmekte, amma bunıñ da bir hayırlı tarafı vardır. Çoq-çoq bir-birimizge dua eteyik, inşallah. Allahu Teala böyle bizge fırsat bergen ki, bugün er kes qorantasınen, balasınen, çağasınen vaqıt keçirmekte. Onıñ içün böyle bir fırsat var ki, daa çoq olarnen beraber bir şeyler ögrenmege, dinimizni ögrenmege, Quran oqumağa, dualarnı ögrenmege. Allahu Teala qabul eylesin, sayğılı cemaat-ı müslimin. Allahu Teala bir kere daa epiñizge sağlıq-selâmetlikler eñ güzel şekilde keçirmege nasip etsin, sağlıq-selâmetlik ile bayram künlerine yetişmege nasip eylesin. Allahu Semiallahu limen hamida Allahu ekber Allahu ekber Allahu ekber Allahu ekber. Ve lâ yahsebennellezîne keferû ennemâ numlî lehum hayrun li enfusihim, innemâ numlî lehum liyezdâdû ithmâ ve lehum azâbun muhîn. Mâ kânallâhu liyezerel mu'minîne alâ mâ entum aleyhi hattâ yemîzel habîse minet-tayyib ve mâ kânallâhu liyutli'akum alel gaybi velâkinnallâhe yectebî min rusulih Velâkinnallâhe yectebî min rusulihi men yeşâ'u feâminû billâhi ve rusulihi ve in tu'minû ve tettekû felekum ecrun azîm. Sağ olsunlar deymiz Settarovlar qorantasına ve elbette Mesfer ocamız maşallah ne güzel bir Qurannı oquy. Ve kene bir tekrarlatmağa tekrarlamağa isteyim, daa bir hatırlatmağa isteyim sayğılı teleseyirciler, yani bu ay Quran ayı. Bu ay devamında Qurannı çoqça oqumamız kerek ve Qurannı ögrenmege tırışmamız kerek. Ve aslı bilemiz ki, çoq vaqıt insanlar Quran oqumağa ögrenmekten biraz çekineler, biraz qorqalar, yani arap tili olğanı içün, başqa bir til olğanı içün ve deyler ki, men bunı yapıp olamam. Bazılar dey, men endi qart oldım, artıq yapamam ve ilâhre. Yani böyle çoq sözler ola. Yani bilmemiz kerek ki, Allahu Teala er daim yardımcı ola ve Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve selâm bir hadis-i şerifinde aytıp keçkenine köre, yani qıynalıp dey, qıyından oquğan Qurannı oquğan insan eki qat sevapnı qazanır, dey. Yani, böyle oquğan, yani qolay-qolay, güzel oquğan insan, bilemiz, sevabı pek çoqtır. Onıñ aqqında hadisler kene de çoq. Amma ne dey? Qıynalıp oquğan, qıynalıp, yani bu Quranı Kerim oqumaq qıyın kelgen bir insanğa. Eki qat sevabı bar. Onıñ içün iç utanmayıq, iç çekinmeyik ve, elbette, oqumağa, ögrenmege çoqça tırışayıq. Çünki bu, Allahu Tealânıñ kelâmı, Allahu Tealânıñ sözü ve bu da Quran ayı. Onıñ içün, sayğılı cemaat, daa çoq buna vaqıt ayırayıq, daa çoq diqqat ayırayıq. Ebet, fırsatnı iç te qaçırmañız. Şimdi em de o qadar imkân bar, köremiz ki, em internette, internet vastası ile, em de kitaplar vastası ile, atta Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi böyle onlayn Quran oquv, ögrenüv derslerini bile açtı şimdilik böyle vaziyetke köre. Onıñ içün bu fırsatnı saqın qaçırmañız, sayğılı seyircilerimiz. İşte, Tair ocamız aytqanı kibi, Ramazan ayı, Quran ayıdır, keliñiz, ep birlikte Quran-ı Kerimni ögreneyik, deymiz. Ve şimdi bizim telefon bağımız da bar eken, keliñiz, onı qabul eteyik. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Geceniz hayırlı olsun. Allah razı olsun, sağ Men olun. İslâm Terek qasabasından telefon açam, Seyit Eli köyünden. Adım Gülnara. Bugün Maşallah. babam 64 yaşını toldura ve siziñ Telekanalıñızdan onı hayırlamağa istedim. Buyurıñız, Gülnara hanım. Biz de qoşulırıq hayırlavlarıñızğa. Sağ oluñız. Belki bir tilekleriñiz bardır, aytacağıñız bardır. Babama qaviy sağlıq, eñ müim şey. Bunı Allahtan tileyim. Ve umumen bütün halqımızğa da belki bir tilekleriñiz olur? Bu Ramazan ayı epsine qolaylıqnen kelsin. Sağ oluñız, Gülnara hanım. Babañıznıñ adı? Ablâkim. Ablâkim ağamız. 64 yaşını endi toldurğan bugün. Oña biz hayırlı yaşlar tileymiz. İslâm Terekten, doğrumı? Sağ oluñ. Ya, doğru. Maşallah. Bütün İslâm Terek cemaatına da selâmlarımıznı yollaymız. Siziñ babañızğa da ayrıca böyle hayırlav sözleri bizim Millet telekanalınıñ adından da. Hayırlı yaşlar olsun deymiz. Torunlarıñıznı, balalarıñıznıñ ferağını körip yaşamağa Allah nasip qısmet etsin. Maşallah. Maşallah. Ebet, devam eteyik. Yani, ondan evel aytqanımız kibi, bu ay aqqında, Quran ayı aqqında çoq hadisler bar degen edim. Yani, bilemiz ki, Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve selem başqa da bir hadisinde böyle dey ki, yani, Quranı Kerimden, yani, bir arifni oquğanğa, dey, on sevap bar. Ve hadisniñ devamında ne dey? Men demeyim ki, elif, lâm, mim, bu bir arif, diye. Yani, elif, bir arif, lâm, bir arif, mim, bir arif. Yani, elif, lâm, mim degenimizde endi 30 sevap demek qazanamız, bu hadiske köre böyle baqacaq olsaq. Ya tasavvur etiñ, bir İhlâsnı alsaq. İhlâs bu, eñ küçük surelerden birisi Quran-ı Kerimde, 114 sureden. Onı oquğanımızda endi çuval-çuval deyik böyle sevapnı qazanmamız mümkün. Onıñ yanında ebet Quran-ı Kerimden künde birer saife, ekişer saife oqusaq, yani ne qadar, ne qadar sevabı olacaq. Onıñ içün, sayğılı cemaat, sayğılı teleseyirciler, sayğılı dindaşlarım, bunı unutmayıq ve çoqça, çoqça Qurannı oqumağa tırışayıq. Ve şimdi kene bizim bir telefon bağımız bar, onı da qabul eteyik. Keliñiz, buyurıñız. Buyurıñız. Alo, assalam aleyküm. Aleyküm selâm. Ramazan ayıñız mubarek bolsun. Allam sabır, taqat, küç, quvatlar bersin. Vaqtıñıznı köp almayım. Sağ ol. Şimdi ana degen şiirni oquğan kişini men keç açtım, biraz. Añlamay qaldım. Adını, yolunı ayttıñız. O şiirlerni qaydan tapsaq bola? Gazetalarğa, nelerge yazmaymı şu kişi, dep sizlerden soracaq boldım. Bek güzel, bek yahşı şiir yazğan, sağ bolsun. Sağ oluñız. Kerçekten de pek güzel şiirni biz de ep beraberlikte eşitken edik. İşte o seyircimizge seslenemiz, Canköy şeerinden bizni arağan edi. Yani bu şiirni eger gazetalarğa ve diger mecmualarğa berse, men bellesem pek güzel olur. Yani bizim qırımtatarlarına böyle imkân olur olarnı oqumağa ve balaçıqlarğa da ögretmege. Sual aqqında kene bir hatırlatmağa isteyim. Yani sualimiz er daim ekranda çıqıp tura. Bugün sual biraz olsa da qıyınca oldı ğaliba. Men Biraz degil, Tair oca, bayağı qıyın Men sual quvanam, berdiñ. çünki Onıñ o içün qadar bizim. Qıdırdım, tırıştım amma. Seyircilerimiz, ebet, tek hayırlavlarnı aytalar, amma viktorinanıñ sualine cevap berip olamaylar. Amma kene de biz ümütimiz kesilmey, biz bekleymiz cevaplarnı. Buyurıñız. Ve hatırlatmağa ister edim, şimdi rejissörımızğa seslenem, ekranğa bizim elektron poçtamıznıñ adresini çıqarıp kösterse. İşte bu adreske, sayğılı seyircilerimiz, siz fotolarnı ve video videolarnı yollaya bilesiñiz bizge, biz de olarnı memnüniyetle kösterirmiz. Şimdi. Şimdi ise ezan vaqtı keldi. Keliñiz beraberliknen ezannı diñleyik de orazalarımıznı açayıq. Buyurıñız. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salah. Hayya alel salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu ekber, Allahu ekber, La ilahe illallah. Ezan da oquldı, bir dua oqup, dua etip, soñ orazalarımıznı da açayıq. Amin. Allahümme leke sumtu ve bike amantu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızqike eftartu ve savm li gadi min şerri ma da neveytu fağfir li ma qaddamtu ve ma ahhartu. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alla qabul etsin, deymiz, sayğılı seyircilerimiz, aşıñız tatlı olsun. İşte, biz de studiyamızda böyle iftarnı açamız. Evet, bizim bugünki künde, yani soframızda turğan tatlılıqlar Vostoçnıy buket tükânından bizge ikram etilgen ve soframızda bulunmaqta. Bu tatlılıqlarnı, yani, bekleymiz. O iftar vaqtı kelimesini er daim taze, güzel tatlıqlar ve sizge de teklif etemiz, siziñ de evleriñiz, sofralarıñız bu tatlıqlarnen güzelleştirilmesi mümkün. Buyurıñız, işte bizlerge qoşulıp, şu tatlıqlarnen alıñız, aşañız. Sağ ol teklifiñ içün, Tair oca. Mına şimdi programmamız bitken soñ biz de tadını baqarıq diye ümüttemiz. Şimdi ise telefon bağımız bar, keliñiz onı qabul eteyik. Alo, buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şeriñiz hayırlı olsun, Tair oca ve sizler pek bu perdaçalarnı pek yahşı alıp barasılar, Alla sağlıqlarıñızı bersin, sağ olunlar. Er kün bu perdaçaları men baqıp oturam, mına bugün sevimli ağamız Edem ağa mına Ğavırda otura, Bu men Bağçasaraydan zvant etem, 85 yaşım tola. Şunı bir neme hayırlap qoysañız. Em de Ava degen qız qardaşımız fotosalada otura, ona da çoq-çoq selâmlar söyleseñiz. Olar orazalar tutalar, pek yahşı, bütün perdaçalar er vaqıt baqıp oturamız qorandamızdan. Biz Bağçasaray rayon Albat köyünden bu men söylegenim. Sağ oluñız, var oluñ, dünyada bar oluñız. Er kes cümlemiz sağ-selâmet olayıq. Oraza bayramlarğa yetişmekler er epimizge nasip olsun. Alla sağlıqlarıñızı bersin. Sağ oluñlar. Siz de çoq sağ oluñız. Biz de siziñ hayırlavlarıñızğa qoşulamız. Edem ağamıznı ve Ava ablamıznı biz de hayırlaymız, selâmlarımıznı yollaymız. Uzaq ömür tileymiz ve elbette ki, daa çoq Ramazanlarğa yetişmege Allah nasip qısmet etsin deymiz ve Albat köyüne de bizden büyükten-büyük selâmlar. Şimdi ise efirimizni devam etemiz. Endi studiyamızda bizim musafirimiz bulunmaqta, bekley. Dün olğan musafirimiz, yani kene bugün bizge keldi, yani bizni quvandırdı. Bu bizim Qırım musulmanları diniy idaresiniñ Elâl standartizatsiya bölüginiñ başlığı ve din ocası Ridvan oca Maksudov. Studiyamızğa hoş keldiñiz, Ridvan ocam. Hoş buldıq. Memnüniyetle sizni qarşılaymız. Tünevin aytqanımız kibi, mevzumız pek büyük edi dün ve biz onıñ bazı suallerini açıqlamağa yetiştirmedik, sayğılı seyircilerimiz, amma bugün kene de fırsatnen faydalanıp, ocamıznı studiyamızğa davet ettik. İşte, bugün Mevzumız, Tair oca, tekrarla. Yani kene dün laf etkenimiz kibi, yani faizlar aqqında olacaq. Aslı İslâmda faiznen nasıl uzaqlaşmağa mümkün dep, yani dinge köre bugünki künümizniñ ayatımızda ve banklarnen nasıl çalışmaq aqqında, bütün bu aslı iqtisadiyat aqqında, İslâmdaki iqtisadiyat aqqında mevzumız olacaq. Şunıñ arasında da rızıq aqqında da bir laf etip keçermiz, inşallah. Ebet. Ridvan acam, dün bu mevzunı başlağan edik. Biraz olsa da, eki söz olsa da siz, yani İslâmda iqtisadiyat aqqında ve riba aqqında aytıp keçtiñiz. Kene eger mümkün olsa, eki söz olaraq, yani riba, faiz, cezası ne olğanını bir hatırlatsañız ve ne içün öyle qorqunçlı olğanını hatırlatsañız, yani belki dün bazılar körmegendir, bugün belki qoşulğandır. Bundan başlasaq, yani eki söz olaraq. Elbette ki, Allahu Teala Quran-ı Kerimde bizlerge şöyle buyuralar, deyler ki, Ribanı, yani protsentni aşağan kimseler de qıyamet künü sankim şeytan oları urğan dayın böyle şaşqın bir vaziyette uyanacaqlar, dey, ve mahşerge o şekilde baracaqlar, dey. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ise sankim domuz qanına qollarını batırğan kimse dayın bu işni tasvirley. Onıñ içün bir çoq hadis-i şerifler daa var, bu işniñ ne qadar çirkin olduğını bizlerge köstergen. Sebebi, biz tünevin de aytqan edik, riba insanlarnı qıyın alğa tıqa, yani insanlarnı batıra. Batırdığı içün de Allahu Teala bu işni sevmey. Dinimiz çünki, İslâm dini, musamahkâr dini, yani yardım dinidir, qol uzatma dinidir. Peyğamberimiz aleyhisselâtu vesselâm ne ayta? Kim qardaşına qolunı uzatsa, yardım etse, qolaylaştırsa, Allah da oğa qolaylaştırır. Kim qardaşından bir müsibetni alsa, Allah da ondan bir müsibetni alır, diye. Onıñ içün dinimiz kesin-kes İnsanlarnı qıyın alğa tıqqan bu çeşit riba kibi şeylerge kirmemizne izin vermey. Maalesef, künümizde ipoteka kibi, soñ mına materinskiy kapital denilgen şeyler bar, olarnıñ çıqarılması, yani o aqçalarnıñ qullanılması kümerde işte bu kibi işlemler vastasınen ola bile. Misalçün, deyim, bala daa üç yaşını toldurmadı ve ana-babağa işte ipoteka yolunen bu işlemniñ qapatılıp, aqçalarnıñ çıqarılmasına teklif eteler. Maalesef, Bizim din qardaşlarımızın çoğusı ağnamayıp bu işke kireler. Dinimizde bu iş faiz işidir. Niçün degende, diqqat etseñiz, misalçün, onıñ fiyatı 450 bin, misal, insanda materinskiy kapital bar, o dey, men sağa dört yüzüni qoluna berecem, 50 bini sankam işlem fiyatı dayın oğa qalacaq. Amma bu işlem fiyatı degil aslında. Bu aslında Bankanıñ faiz olıp özüne qaldırdığı aqçıdır. Birisi aytacaq, ya ne farqı var, men qazanmadım, yani daa ziyadesini almadım, men coydım, yani. Mesele oda, faizde tek qazanmaq degil, yani başqasına qazandırmaq da haramdır. Yani Em almaq faizni haram, em faizge bermek de haram. Kümer qardaşlarımız aytalar, a biz ne yapayıq, yani başqa çaremiz yoqtır, biz, kimse bizlerge borcqa aqça vermeye istemey, onıñ içün biz ne yapamız, kiremiz o işlemlerge ve maalesef üstünden daa da ziyade aqçalar tökip, Zararğa kiremiz. Yani, maalesef, elbette, zararğa kirile, amma bu haramdır kene de. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bu işke kirgen, yani faiz işine kirgen, banka içinde çalışqan kâtibi olsun, yani bu işni yazğan adam olsun, onı bergen olsun, onı alğan olsun, yani bu işlemin içinde kim bar olsa, Epsiniñ günahta ortaq olduqlarını bizlerge haber ettiler. Aysa, insan deycek, çıqış yolu barmı bu işniñ? Siz şimdi er şeyni yoq dediñiz, bizlerge yol qapattıñız. Elbette, çıqış yolları bardır. Dinimizde bir dane yolu, elbette, borctır. Amma, bildigimiz kibi, künümizde borcqa birisinden aqça almaq pek qıyındır. Ekincisi, kümer islâmiy bankalar olmasalar da, nulvoy protsent dedikleri şey bar. Amma o da bizim dinimizge kelişmey, onen aldanmağa olmay. Çünki andaki faiz aslında bar, o faizni sağa yatırmay, o faizni banka özüne qaldıra. Onıñ içün sağa dey, sanki o nulvoy protsent. Biz ne dedik? Alğan da faizni, bergen de faizni haram içinde. Onıñ içün o da bizlerge kelişmey. Aysa, qaysı çeşit daa bar? Bizlerde, misal içün, dinimizde mudarabe kibi işlemler bar. Olar nasıl çalışalar? Siz birisinen iş ortaqlığına kiresiñiz. İş ortaqlığına kirdigiñiz vaqıt belli miqdarda çalışmaq içün ya da bir işni çalıştırmaq içün aqça alasıñız ya da tehnika alasıñız ve añlaşma qurasıñız. Deysiñiz, biz onıñ qazancını ne yapacaqmız, beraber bölecekmiz, deysiñiz. Böyleliknen, em adamnıñ aqçısı boşqa ketmey, yani kimse boşuna-boşuna aqça bermeye istemey, doğrumı? Em adam qazana, em sen qazanasıñ. Böyleliknen, seniñ işiñ qolaylaşa, günahqa kirmeysiñ, Em de insanğa qazanmağa fırsat beresiñ. Amma, maalesef, künümizde çoğu insanlar niçün bu tür işlemlerden qaçmağa isteyler? Mında faydası, yani qazancıñ ne qadar olsa, zararıñ da o qadar. Yani zararğa kire bilesiñ, yani buğa risk dep aytamız biz. İnsanların çoğu riskke kirmege istemedikleri içün, yani garanti tibine alma isteyler, men mıtlaqa aqça qazanacağım da bir şey qaybetmeycem. Böyle tüşünce dinimizde yasaqtır, günahtır, yani olmaz. Dinimiz mıtlaqa bir işke kirdigin vaqıt riskni de, yani üstüne yüklenmesini, qabul etilmesini bizlerge emir buyura ve bu da sebebi ne? Allahqa olğan güveniñ iç bir vaqıt qaybolmasın manasında. Çünki sen riskni alıp taşladığın vaqıt, sanki garant sen kibi olasıñ ortada. Amma biz ne bilemiz, garant tek Allahtır, rızıq tek Ondandır, bereket tek Ondandır. Biz tek Ondan bekleymiz, işimizni yapamız ve sonucını bekleymiz. Ridvan ocam, böyle mesele, yani mudaraba dediñiz, yani şeriklik, böyle añlağanımızğa köre, tilimizge keçirecek olsaq, şeriklik. Şu yerde, misal olaraq, eki taraf da paranen qoşulsa, er şey añlaşıla, o da para qoştı, bu da para qoştı. Amma bazıda, bilem, böyle şey yapmaq mümkün, yani birisi para bere, Ekincisinden, iş, misal olaraq, yani o çalışa. Şu yerde para bergen, ebet, o riski bar, yani parasını qaybetecek, parasını coyacaq. Amma para qoymağan nasıl riskke kire? Elbette, bir taraftan öyle körüne, sankim o riskke kirmey. Aslında o da riskke kire. Eger bir taraf aqçısını coyacaq olsa, anda aqçı coyulacaq denilgen mırbana da yoqtır. Qazanacaq, amma belki de sıfırın tübüne kirecek ya da sıfırğa tüşecek. Kümerde tikaran qazanacaq, kümerde çoq qazanacaq. Yoq, illa da parası büs-bütün ketti anlamında degil mında. Eger onıñ aqçısı risk tübünde olsa, Çalışqan insanıñ küçü, vaqtı, olar riskke kire. Çünki sen aqçıdan qaybede olsañ, adam vaqıttan qaybede. Onıñ içün mında eki dane birleşim bar. Sen aqçı qoydıñ ortağa, öz işlerinen oğraşasıñ. Adam ise vaqtını qoydı ortağa ve o vaqtından riskke kirdi. Onıñ içün mında eki taraf da dinimizce adil vaziyettedir. Sağ oluñız, Ridvan ocam. Şimdi bir telefon bağımız da bar. Keliñiz, onı qabul eteyik. Buyurıñız. Alo. Alo, buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerifleriñiz mübarek olsun. Bizim ürmetli ocamız, Tair oca, Ridvan oca, Zenife hanım, Ramazan şerifleriñiz ve bütün musulmanlarğa, sizlerge, taqımlarıñızğa hayırlı ve mübarek olsun. Alla Teala er kesin yapqan ibadetlerini qabul, maqbul etsin. Sabır, taqat, Ramazannı soñunaçı tutmaqlar qısmet etsin. Redvan oca, mına tünevinden berli adaşmadım da, Redvan oca? Ebet, E, e, doğru, doğru. E, e, tünevinden berli bek güzel yayınlar aytasız. Diqqat ile telefon bile açmay diñlep oturdım. Ebet, bek añladıq, kredit haram. Almağa olmay musulmanlarğa, borc alasıñ protsentsiz. Mına bu materinskiy kapitalını ayttıñız, oğa tekaran yüreçigim urdı, çünki bu kapitalın er bir musulman, er bir namaz oquğan evdegin balalarına bu bolsa, olar episi onı almağa çaresini tapsa tırışalar. Ebet, aytqanıñız kibi para az degil. Bu ne içün haram olacaq? O bank alıp qalğan özüniñ protsenti içün dediñiz, añladım. Ana oğa, ne aytayım sizge, kederlendim. Soñ daa bir dane sualim bar edi. Bu sualim, mına, pek çoq tükânlarımız bar. Elâl tükânlar pek çoq şimdi, şükür Allahqa. A böyle bizim halq çalışqan tükânlarda haram-haram içimlikler satıla. Ana olarnı aytalar ki, eşitemen, olarnıñ yapqan daramatları haram deyler. Bonı bir açıqlañız, halqımız eşitsin. Çoq sağ oluñız, Alla Siz de sağ razı oluñız. olsun. Siz de Siz de sağ çoq sağ oluñız. oluñız. Sağ Sağ oluñız. oluñız, cümlemizge hayırlı aqşamlar. Meliya aptemiz pek böyle daima telefon açıp güzel suallerni bere. Ridvan Men oca, bu bağışlar. materinskiy kapitalnı tikaran añlaşılsın dep açıqlamağa isteyim. Buyurıñız. Aptemiz, Meli ablamız tikaran belki yañlış añlağandır. Men materinskiy kapital haramdır demeyim. Materinskiy kapital elâldır. Onı qolğa alma şekilleri bardır. Misalçün, bala üç yaşını toldurğan soñ, siz onı elâl yolnen ala bilesiñiz. Misalçün, ev satın alğanda siz onı elâl yolnen ala bilesiñiz. Amma bala daa üç yaşına kelmeden evvel sizlerge o materinskiy kapitalnı vaqtından evvel çıqarma istegenler içün deyim men onı. Onı sizlerge banka vastasınen ya da belli şirketler vastasınen İpoteka yollarınen, kömerde bir hizmet yollarınen ne yapalar? 50 biñ kümüşini sizlerden alıp qoyalar. Yani 450 biñ siziñ materinskiy kapitalıñız olsa, sizlerge dört yüzüni bereler, ellini ise usluga kibisine qaldıralar, amma o işlem aslında banka vastasınen yapılğan faiz işlemidir. Biz onıñ aqqında ayttıq. Yoqsa, bala üç yaşını toldurğan soñ ya da siz ev alacağıñız vaqıt, siz onı ne qadar alasıñız qoluñızğa, devlet ne qadar bergen olsa, o qadar alasıñız, 450 biñ alasıñız. Yani iç bir kapigi kimsege ketmey. Onıñ içün, doğru añlayıq, yani üç yaşından soñ ya da bir ev almaq içün qullanılğan materinskiy kapital iç bir şekilde haram olmaz, elâldır, qullanılırdır. Ridvan ocam, bağışlarsız sözüñizi bölerim, ekinci sualge cevap bermezden ögüne daa bir telefon bağımız bar, şunı qabul eteyik de soñ devam etermiz inşallah. Alo. Selâm aleyküm, buyurıñız. Aleyküm selâm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, buyurıñız, diñleymiz sizni. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, balalar. Sağ oluñız. Sualiñizge cevap bereyim. Buyurıñız. Diñleymiz. Abu Alha Al Ansari. Maşşala! Abu Talha Al Ansari. Bu doğru cevap. Yani, siziñ adıñız ne? Qaydan bizge telefon açasız? Men Sarabuz qasabasından. Maşşala! Adım Pembe Qatanay. Pembe Qatanay. Maşşala! Maşşala sizge. Şaşıp qaldım kerçekten de. Sır olmasa, nasıl bildiñiz cevapnı? Yahşı, sağ oluñız. Sağ oluñız. Demek sır. Hayırlı aqşamlar. Sağ oluñız. Çoq çoq sağ oluñız, doğru cevap berdiler. Aslı. Ridvan ocam da bu sualni eşitmep qaldı ğaliba. Yani bir sahabe namaz qılğanda öz bağçasında namazını quşnıñ yırına diqqatını ayırıp namazını unutqan edi. Bu sualni bergen edik. Maşallah. Endi ekinci sualge de cevabını berseñiz, Melih aptemiz beklep oturadır, yani televizor qarşısında. Bizde ekinci sual bar. Ekinci sual şu şekilde, bir çoq magazinlerimizde, dükkanlarımızda, bazarlarımızda qarışıq satımlar peyda oldı. Ve atta, misal içün, menim yüregimi pek qırğan şeyler bar, Dükkân saibi musulman degen özüne, men musulmanım degen özüne insanlar bar aralarında. Yani bu pek çirkin bir iştir. Niçün? Çünki biz böyle tüşünemiz, bu raqınen ya da haram aşnen sanki menim rızqım çoq olacaq kibi tüşünemiz. Bu yanlış bir fikirdir. İç bir vaqıt insannıñ rızqı haramdan daa da çoq olmaz. İnsan rızqı belli, ömrü içün. Atta insan vefat ettigi vaqıt, diqqat etiñiz, imam ne ayta? Bugün de dünyada öz rızqını aşağan, eda etken falanca qardaşımıznı fani dünyadan ebediy dünyağa ozğaramız dep aytamız. Yani, Er kes bu dünyada öz rızqını tamamlap öyle kete. Kimse daa ziyadesini ya da daa azını almaz. İmam Malik hazretleri böyle aytar, dey, Mağa Peyğamberimizden şu hadis kelgen soñ men özüme keldim. Nasıl bir hadis, dey, İnsan oğa yazılğan rızqını eda etmeden, aşamağdan bu dünyadan ayırılmaz, degen Peyğamberimiz aleyhisselâm. Ve İmam Malik, men, dedi, bu hadisni işitken soñ raatladım, degen. Niçün? A ne kerek pek böyle özüni yırtmağa? Demek, sen elâl yoluna baq, seni baqqan Allahtır. Allah Quran-ı Kerimniñ bir çoq yerinde aytmaymı, Men sizden aş istemeyim, sizni aşatqan menim. Açlıq qorqusından balalarıñıznı öldürmeñiz diye, olarnıñ da, sizniñ de rızqıñıznı bergen menim, demeymi? Onıñ içün deme isteyim, bugün bir çoq bizim magazinlerimizde, dükkânlarımızda men körem, raqı satıla, haram işler satıla. Bu bizge, musulman milletine, kelişmegen şey. Em de Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm raqı aqqında ne ayta? Ummul habâif, Yani, bütün günahlarnıñ anası, dey, anası. Günahlar bundan başlay. Adam raqı içken soñ, se, men sattım, men bir şey bilmeyim. Sen bir şey bilmeysiñ, amma sağa anda günahı yazıla. Çünki, bu adam raqını içti, sen bilmeysiñ, belki de o apayını urğandır, balalarını urğandır, bir adamnı öldürgendir, zina yapqandır, qırslağandır. Ne qadar günah sayma mülkün tek bir raqı sebebinden dolayı, yani adam onı içtigi içün. Qorantalar dağıla, zinalar yapıla, bir-birini aldatalar adamlar tek böyle bir haramdan dolayı. Onıñ içün aytma isteyim, mağa nedir demeye mülkün dügüldir bu işte. Biz qolumızdan keldigi qadar bularnı bir-birinden ayırmaq keremmiz. Bu magazin tarafı. Bazar tarafına kirem. Bazar tarafında böyle, men Ne satam? Tavuq satam. Men ne satam? Qoy satam, sığır satam. Men domuz satmayım. Amma sen domuz satmaysıñ. Kütügi domuz parçalanğan kütükniñ üstünde. Holodilnik domuzıñ qoyuldığı holodilnikniñ içinde. Pıçaq ve saire şeyler episi bölüşile beraber. Anda bir danesi Doğrağan domuznı, soñ sen qoyasıñ anda qoyunı, onı doğraysıñ. Yani farş yapasıñ, aynı misorubkadan keçe. Aytmağa boldurmaycam, bizim ana Yevpatoriya kolbasları kibi. Elâl dep yaza üstünde, amma bir misorubkadan em domuz keçer, bir misorubkadan em de Qoy keçe, elâl dep adamlar ne yapalar, satıp alalar, aşaylar. Saibi kim, musulmanmı? Yoq, musulman degil. O seniñ elâl aşaycağından umrundamı? Umrunda degil. Onıñ içün önemli olğan satışıdır. Yani daa çoq, daa ziyade adam alsın dep. Onıñ içün böyle şeylerge diqqat eteyik. Bizim ağzımızdan kirgen, içimizge kirgen şey bizim sütümiznen balalarımızğa keçe, bizim terbiyamıznen balalarımızğa keçe. Ösip, bütün bizim qan damarlarımıznıñ soñuna qadar ulaşıp, bizim şahsiyetimizni tekmilley. Eger biz bularğa diqqat etmesek, o vaqıt bizim kelecegimizde de biz qıyınlıqlar körecekmiz. Nasıl qıyınlıqlar körecekmiz? Namus, şeref ve saire şeyler qaybola, yoq ola. Bunen, diqqat etiñiz, biz kümer milletlerniñ üstünden külemiz, aytamız, baqıñız bularğa, anası da şay edi, bitası da şay, qart-qart bitası da şay, episi öyle, nesilden, genetik olıp kele dep külemiz üstlerinden. Bu böyledir, bu doğrudır, genetik olıp kele. Çünki aynı haram bir nesilden başqa nesilge işlense, devam etse, soñ torunlarınıñ torunlarınıñ torunçasınıñ da o haramnı yapmağa qolaylaşa ve olar o vaqıt, elbette, namussız, şerefsiz adamlar olacaqlar. Demek, yani o atı aştan kirip, qanına siñip kete. E, aştan kirip, bütün genetigimizge siñe. Ve onı değiştirmek, onı yahşı düzeltmek endi zorlaşa. Bunıñ içün men aytam, diqqat etiñiz, bizim milletimiz kene şarap içmeye başladı, domuz aşamağa başladı ve qaysı alğa tüştük, biz o milletten, başqa milletlerden ne farqımız qaldı endi? Ket-kete biz de olardayın olacaqmız ve genetik olaraq aytacaqlar, baqıñız, bu millet şu milletke oqşay eken, dep aytacaqlar. Men Bir adam aytar, Nasıl sen öyle añlatasıñ da, men körem, deycek. Men raqı satqanda menim kelirim bu qadar, satmağanda kelirim şu qadar. Doğrudır, sen çoq aqçı köresiñ qoluna keçtigini, amma sen o aqçıların içinde bereketin olıp-olmadığını körmeysiñ. Çünki qolundaki aqçı o rızqındır, doğrumı? Ridvan oca, biz şimdi o rızq mevzusını devam eterik de, bizim bir telefon bağımız bar, keliñiz onı qabul eteyik. Alo, buyurıñız. Alo. Diñleymiz sizni. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerifiniz mubarek olsun. Tutqan orazalarıñızı Alla qabul etsin. Cümlemizge sağ oluñız. Sağ oluñız. Men Novosölovka köyünden Qurtnebi degen adamım. Buyurıñız. Sizden bir şey soraycağım. Kredit aram deyile. Soñ Mene, balalar nemesi de aram deyler. Hadisler ne vaqıt yazılğan, Quran ne vaqıt yazılğan? Bu vaqıtte kredit, balalar nemesi degen, şu kapital degen şeyler bar edimi? Nasıl etip bular aram bolacaq? Men onı iç de añlamadım toda. Qurtnebi ağam, bir, bir mesele, yani Ridvan ocamız bu meseleni tekrarlap kene tekrar ayttı, yani materinskiy kapitalnıñ özü aram degil dedi. Yani onı almaq mümkün dedi, tek onı ipoteka yolunen almaq, yani onı şu kreditke qoşmaq, o aram dey. Amma özü elâl, onı alsañız olur, onda iç bir probleması yoq, onı alma yolu tek mesele, yani şunda dep ayttı. Bu şeyge biraz diqqatlıca oluñız, yani episini surdurıp bir sınıfqa qoymayıq. Köresiñiz, çünki bir çoq aile, yaş aileler böyle balaçıqlarğa bu matkapital degen yardımnı alalar ükümetten ve elbette ki, insanlarnı raatsızlay, çünki az para degil, 450 biñ, insanlar em ev qurulışına qoşabileler, em de ev alğanda qoşabileler. İşte, kene de tekrarlaymız, umumen alğanda bu yardım, 450 biñ matkapital degen yardımı, o aram degil. Aslında, aram olğan şey, bazı böyle insanlar bar, sizge teklif eteler, keliñiz, siziñ parañıznı tezce ükümetten alayıq diye, böyle teklifte bulunğanlar, doğrumı, Ridvan oca? Doğrudır. Ve o siziñ parañıznı, 50 biñini özlerine alıp, sizge 400 biñini biz sizge çıqarıp beririk deyler. Böyle teklifte bulunğan vaziyette, işte bu paranı almağa aram sayıla. Doğrumı? Yani böyle baqacaq O olsaq. yol haram. O yol haram, yani, ebet. Şimdi böyle añlatayım, sizde bir fırsat bar, siz bir şey almağa isteysiñiz. Misal içün, maşina almağa isteysiñiz. Siz isteseñiz, o maşinanı ne yaparsıñız? Añlaşma yaparsıñız adamnen belli bir vaqıtqa ve o maşinanı satıp alırsıñız. Ya da dersiñiz, Aydı keleyik, İpoteka yolunen, banka yolunen men o maşinanı senden alayım, a soñ o aqçanı ne yaparım, bankağa bereyim. Yani, maşinanıñ özü haram degil de mında. Ne mında haram? Seniñ kirdigiñ yol haram. Yani, onı ipoteka yolunen, banka yolunen anda kirip, olarğa bir talay masraf, aqça tökmen haramdır. Maşina özü, misal içün, 400 kümüş tura, sen olarğa ne qadar ödediñ banka yolunen? 500, 600 biñ ödediñ, misal içün deyim. Mında da öyle. Biz dedik, faizni em aşamaq haramdır, em aşattırmaq birisine haramdır. Materinskiy kapital, tekrarlayım, 450 biñ kümüş. özü temiz bir şeydir, elâldır. Sağa devlet onı bahşış etti, al, qullan dedi, balalarına, özüne ev almağa dep sağa fırsat berdi. Bu bahşıştır. Bahşış nasıl haram olsun? Bahşış haram degildir. Amma Sizge devlet şartlar qoştı, dedi, üç yaşına qadar sen onı alıp olamaysıñ, belli şartlarnen alıp olasıñ, ev almağa isteseñ, ipotekanı qapatmağa isteseñ, o vaqıt alıp olarsıñ, diye. İşte, biz aytamız, ipotekanı qapatmaq içün banka yolunen bu işlemge kirmek, bu işlemniñ özü haramdır. Amma balañız üç yaşnı toldurdı ya da üç yaşını toldurmadı, siz ev satın alasıñız, Materinskiy kapitalnı qullanasıñız, siz ne qadar alacaqsıñız? 450 biñ alacaqsıñız. Ana o elâldır. Yoq, 50 biñi bankağa qalacaq, ipoteka yolunen, dört yüzü sizge qaytacaq, işte bu haramdır. Niçün siz 50 biñini olarğa aşattırdıñız? Yani siziñ olğan aş. Siz onı ne yapasıñız? Başqasına beresiñiz. Yani Men bellesem, añlaşılması kerek. Eger añlaşılmağan olsa, üç, dört defa aynı şeyni tekrarlamaq pek mantıqlı değildir. Em daa bir şeyni aytmağa isteyim teleseyircilerge, yani bu hadisler ve ayetler, ayetler endirilgende, hadisler aytılğan vaqtında, o vaqıtta da kredit manasına kelgen şey bar edi, faiz bar edi, riba bar edi. Onıñ içün bu hadisler bar, onıñ içün bu ayetler bar. Yani insan, insaniyet bunı bugünki künde yaşap başlağan şey degil. Yani bunı asırlar devamında, biñlerce yıllar evelsi yapqan ediler. Onıñ içün bu hadisler, bu ayetler bar. O, bu faiznen oğraşmaq, bu ribanı ayatqa keçirmek başqa insannıñ qanını içmek kibidir. Biz bu aqta laf etemiz, yani banklarda bugünki künde bu faiznen, ribanen çalışqanda, yani insannıñ qanını içe. Siz ondan barıp bir kredit alğanıñızda, ipoteka alğanıñızda, yani siz bir millionğa alacaq eviñizni eki millionğa çıqa. Yani bu qoşumca daa bir millionı nedir? Siziñ qanıñızı içmektir. Onıñ içün yani dinde de yasaqtır, onıñ içün de bu aqta laf etemiz. Amma materinskiy kapital kibi ya başqa böyle yardımlar kibi, tek materinskiy kapital degil, devletten olğan başqa bütün yardımlar olsun ya da başqa bir arqadaş yardım etsin, elâl, yani onıñ bir nesi, haramlığı ne olsun? Biz keçen sohbetimizde tünevin bunı añlatqan edik. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ne vaqıt yaşadı? Ağamız ayta, o vaqıtları bar edimi? 1400 yıl evel, doğru, 1400 yıl evel yaşağan Peyğamberimiz ayta, Birinci faiz menim, dey, kim? Abdulmuttalib, qartbabamın faizidir, dey. Men onı ne yaptım, dey, ayaqlarım tibine aldım, dey. Yani faizni yasaq ettim, dey. Şimdi sözler değişti, kredit deyler, ipoteka deyler, olarnıñ episi faiz içindedir. Yani riba içindedir, protsent içindedir. Onı añlañız. Yani ipoteka, kredit, bularnıñ episi protsenttir. Yani işte o protsent daa Peyğamberimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ qartbabasınıñ qartbabasınıñ dedesiniñ daa o bir tarafında bar edi öyle şeyler. İnsanlar çoqtan bunı qullana ediler. Niçün degende, qolay aqça er kes istey. Tez qazanmağa, riskke kirmemege er kes istey. Amma dinimiz bunı yasaq etti, çünki dinimiz insanlarnı zor alğa tıqmağa istemey, yasaq ete. Sağ oluñız, Ridvan oca. Keliñiz, daa bir sualni, endi müim bir sualge kireyik. Rızıq. Rızıq, e, men. Bizim vatandaşlarımıznı, aslında bütün insanlarnı raatsızlağan bir şeydir. Yani, rızıq ne demek, bereket ne demek? Ve insannıñ rızqı artması içün insan ne yapmalı ve belkim de bir de bir dua vardır? Ridvan ocam, bağışlar sözüni böleyim, eger mümkün olsa qısaca cevap berseñiz, çünki daa suallerimiz bar, yani olarnı yeştirmemiz. Aysa men böyle aytayım. Şimdi insannıñ rızqı bellidir. Yani Allahu Teala Quran-ı Kerimde ayta, yani kimse yarın ne qazanacağını bilmey. Yani epimizniñ rızqımız belli, amma ne qadar olacağını kimse bilmey. Rızıq, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ ifadesine köre, er şey, etrafımızda er şey. Balañ barmı, bu seniñ rızqındır. Közleriñ, qulaqlarıñ, ayaqlarıñ, qollarıñ çalışamı, bu seniñ rızqındır. Eviñ barmı, maşinañ barmı, bular episi seniñ rızqındır. Biz künümizde rızıq denildigi vaqıt tek aqça añlaymız. Yoq. Rızıq Ne demek? Seniñ istifade ettigiñ, qullandığıñ bütün şeyler rızıqtır. Ne qullana olsañ, episi seniñ içün rızıqtır. Rızqın içinde bir de ne bar? Bereket bar ya da bereketsizlik bar. Biz dayançıq onı ayttıq. İnsan haram yollarnen qazanmağa tırıştığı vaqıt, dey, baq, men raqı sattığım vaqıt ya da domuz sattığım vaqıt daa da ziyade ne ola, rızqım kele. Öyle dep tüşüne insan. Amma, baqıñız, bu insannıñ rızqınıñ içinde bereket barmı, yoqmı? Bereket yoq içinde. Allahu Teala içinden bereketini aldı. Nasıl aldı bereketini dep soraycaqsıñız, insan 100.000 dollar qazana bile, amma aynı vaqıtta insanğa Allah tarafından bir qaza, bir belâ, başına musibet ve saire şeyler kele, Nasıl kelgen olsa, öyle de sudayın aqıp kete. İç bir bereketini körmey bu işten. İşte, biz buğa ne aytamız dinimizde? Bereket dep aytamız. Alasıñ bir çuval un, bir çuval un, baqasıñ sudayın ketti, iç bir şekilde qullanıp ta olamadıñ yani. Ya köpekler aşadı, ya da başqa bir şey oldı, böcekler urdı. Bereketini körmediñ. Bereketini körmediñ. Kömerde ola bir çuval un alasıñ, ne ola, aylarnen aşaysıñ. O qadar bereketi ola. Atta öyle söz de bar, atalar sözü, pek bereketli oldı diye, böyle söz de ola. İşte bunen alâqalı olıp, şunı añlamaq kerekmiz, demek, bizim rızqımıznıñ içinde bereket bar. Rızq az ola bile, bir dane Kiçkene bir ötmeçik ola bile, amma içinde bereket olsa, sen toyasıñ. Eger rızqınıñ içinde bereket olmasa, bir çanaq şorba aşaysıñ, bir tepsi pilâv aşaysıñ, amma bir şey ondan ağnap olamaysıñ. Men, işte, qazançnıñ nasıl ayırılacağını Ali radıyallahu anhnıñ örneginden köstermege isteyim. Bir kün Ali radıyallahu anh, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ kiyevi, kele bir dane hammamğa, banâ, endi kirip cuvunacaq. Kirdi cuvunmaq içün, baqsa, anda bir bedevi tura. Degen bedevige, Tut mınav atımı, men şimdi tez cuvunıp çıqayım. Kirdi, cuvundı, çıqqanda, qolunı cebine tıqa, andan eki dane dirhem, dirhem bu serebreniki, kümüşler, bereyim degen, adam tuttı menim atımı. Çıqsa baqsa, at tura, adam yoq ve uzdeçka yoqtır, onı da alıp ketken. Oturdı atına, keldi evine, Fatıme radıyallahu anha, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ qızı, onıñ apayı, Aliniñ, bere oğa o eki dirhemni ve ayta, Bar bazarğa de, mağa bir dane uzdeçka al, de. Apayı kete bazarğa, andan bir dane uzdeçka alıp ketire. Ali radıyallahu anh baqsa uzdeçkağa, vay, Menim uzdeçka. Oz-özün uzdeçkasını satıp alğan. Ve ne ayta? İşte, insanlar de böyleliknen elâl olğan rızqını özlerine haram yapalar, dey. Eger o adam tikaran beklese edi, o eki dirhemni elâl yolnen alacaq edi. Amma beklemedi, qırsladı onı. Kene de ne qadar qazandı? Eki dirhem qazandı, amma haram yolnen. Şimdi, adam daa ziyade qazandımı? Daa ziyade qazanmadı. Sual eki, Adam özcesine ne tüşüne, eger men onı qırslamasa edim, o eki dirhemni qazanmaycaq edim. Qandan bilesiñ? Qazanacaq ediñmi, qazanmaycaq ediñmi? İşte bizler içün rızqın ve içindeki bereketniñ añlamını añlamaq içün qısa bir örnek, Ali örnegidir. Yani böyle añlağanımızğa köre, o rızq Allahu Teala episi bir, yani er bir insannıñ rızqını belgiledi, tek onıñ alma yolu aram ya da elâl yolnen almaq bizge qala. Böyle baqsaq, eger biz, misal olaraq, bunı qazanmasaq bile, ögümizge qoysalar, bunı kelip alsaq bile, bu da bizim rızqımız olıp kele. Şu yerde, ebet, şunen qullanıp aytmağa isteyim, şimdi bizim masamızğa qoyulğan tatlıqlar ve İçken qavelerimiz bizge ikram etile ve elbette qave, içken qavemiz bu Lebo şirketi bizge ikram etti. Pek qoqulı, pek güzel bir yahşı qave. Elbette sizge de teklif etemiz ve öz evleriñizni bu qavenen yaraştırmağa, qoqulaştırmağa teklif etemiz. Şimdi. Bizge bu şirketniñ yardım etkeni içün Allah olarnıñ bereketini arttırsın deymiz. Daima siziñ de evleriñizde böyle qoqulı ve lezetli qaveñiz olsun sofrañızda. Devam etemiz mevzumıznı ve Ridvan oca, biz bu mevzuğa cevapnı azırlağanımız vaqıtte ve suallerni de toplağanımız vaqıt böyle meraqlı bir malümatqa rastkeldik, yani rızq duvası. İşte şimdi rejissörımızğa seslenemiz, bu rızq duvasını ekranlarğa köstersin, seyircilerimiz de onı körsin. Mülkün olsa, rızq duvası. Şimdi birazdan kösterir. İşte bu rızq duvası biraz yaramay körüle. Sağ olsun rejissörımız. Yani er kes bu dualarnı tapması mümkün, eger imamlarğa, yerli imamlarğa barıp sorsalar ya da biraz qıdırsalar, yani bularnıñ episini tapmaq mümkün. Bugünki künde, Allağa şükür, çareler bar ve böyle şekilde dualar, yani Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve selâmniñ sünnetinde kelgen çoq-çoq dualar bar. Olarnı ögrenip, olarnen qullanmaq mümkün. Ve şu işni yapmaq içün bizim imamlarımız da sizge yardımcı olaraq kelir. Demek, işte devam etkenimizde, bu rızq duvası kerçekten de yardım etemi insanğa, oqusa ve onı ne vaqıt, belkim de bir ayrı bir künleri, vaqıtları vardır, oqulacaq? Bağışlarsız, sözüñizi bölerim, Ridvan ocam. Daa bir telefon bağımız bar, onı başta qabul Hayır, oca, sen menim lafımı bugün bütünley bölüp oturasıñ. Ya iç te laf tiymey maña bugün. Ya teleseyircilerimiz bizge telefon aça, olarnı diñlemege isteyim. Tamam, buyurıñız. Alo. Alo, diñleymiz. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm. Meni Ridvan ocağa sualim bar. Ebet, buyurıñız. Qıyamet alâmetleri olacaqmı? Ve ekinci sual, İsa peyğamber kelecekmi? Sağ oluñız. Sağ oluñız. Ridvan oca, eger mümkün olsa, qısadan. Elbette. Baqıñız, qıyamet alâmetleri bizlerde eki qısımğa ayrıla, kiçik alâmetler bar, büyük alâmetler bar. Şimdi kiçik alâmetler, alimlerimizniñ ayttığı kibi, emen-emen episi endi keldi ve biz olarnı kördik. Atta, künümizde diqqat etseñiz, nasıl yağmurlar yava Saudı Araviyada, işte bu da qıyamet alâmetlerinden birisi, Peyğamberimiz aleyhisselâtu vesselâm dey, o yerler yeşilecek dey, yani yem-yeşil olacaq dey. Yavaş-yavaş biz onı bile körmeye başladıq. 1400 evel aytqan Peyğamberimiz aleyhisselâtu vesselâm, Sadiqul vaadil emin, kerçekten doğru sözlü adam, baqıñız, nasıl çıqa Peyğamber sözü ve Ekinci qısmı da, qıyametin büyük alâmetleri. İşte, qıyametin büyük alâmetleri on danedir. Ve Peyğamberimiz aleyhisselâtu vesselâm ayta, olar sanki bir yipniñ içine düzenilgen bilezikler dayın. Siz yipni üzdügiñiz vaqıt nasıl o bilezikler bir-biri arqasından tökülip tüşe, ana şöyle, dey Peyğamberimiz aleyhisselâtu vesselâm, Qıyametniñ vaqtı keldiği vaqıt o yip qoparılacaq ve bir-biri artından bütün o on tane balaban alâmet ortağa çıqacaqtır. Ne kibi alâmetler olar? Üç yerde yer çökecek, birisi doğuda, birisi batıda, birisi Saudiya Arabistanda. Yerin çökmesi ayttığım vaqıt bu, bir şeerin yerin tibine çökmesi kibi. Soñ Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ne ayta? Yerden dabbatül ard dedigimiz bir dane ayvan çıqacaq, yani onıñ qolunda, bir qolunda, sağ qolunda sopa, Musa aleyhisselâmın sopası, bir de onıñ qolunda, ekinci qolunda Suleyman aleyhisselâmın yüzügi olacaq ve mümin ile munafıq ya da kâfir kimselerni bir-birinden ayıracaq. Ondan soñ Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ne aytalar? İsa aleyhisselâm kelecek de, Deccal kelecek de, Yacüc-Macüc çıqacaq de, öyle bir ateş yanacaq de, sankim köklere qadar yükselecek ve bütün insanlarnı, ayvanlarnı şimdiki Suriye dedigimiz Şam bölügine qadar sürecek, ondan soñ ne de, bir duman çıqacaq de, insanlarnı eziyet etecek ve soñunda küneşniñ batıdan çıqması kene de, bu da qıyametniñ on tane alâmetlerinden birisi. İsa aleyhisselâm aqqında seyircimiz soradığı içün qısaca bir şey aytmağa isteyim. Bilesiñiz, er bir peyğamber öz mücizesinen keldi. İsa aleyhisselâmnıñ mücizesi ne edi? Birinci mücizesi, o, kellemen-nase fil-mehdi, insanlarnen daa qundaqta olduğı vaqıt laf ete edi. Ne qadar bala qundaqta laf ete, işte İsa aleyhisselâm böyle insanlardan birisi edi. Soñ çamurdan quşçıqlar yapa edi, üfüre edi, olar canlanıp uça ediler. Pek böyle hasta adamlarnı o ne yapa edi, hastalıqqa şifalarına qavuştıra edi, ölgen insanlarnı bile tirilte edi. Mında bir şey bar, diqqatıñıznı çekmege isteyim. Kellemen-nase fil-mehdi dedim, insanlarnen mehd, yani qundaqta laf edecek. Ridvan oca, bağışlarsıñız, men endi siziñ lafıñıznı böleyim, çünki bizim seyircimiz bekley eken bağımızda. Keliñiz onı qabul eteyik, soñra devam eterik. Bağışlarsıñız. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Sayğılı efendim, menim sizge bir sualim bu. Bugün biz ilâc cenkte, ekinci cenkte ilâc olğan adamları aqqında aytıp dua oquymız. Cenk bitken soñ 60 yıldan ziyade bizim milletniñ içinde cenkten qaytqan sağ adamlarımız uruşıp uje ükümattan ne mana bizi Qırıma qaytarmaysız dep baya adamlarımız elâk oldı qapishanede. Sual ne? Bağımız üzüldi ğaliba, afsus ki. Sualni añlap olamadıq. Men bellesem, sual degil, böyle qayğıruv bir telefon bağı edi. Bizim qarbabamız işte bu Ekinci cian cenkinde bizim ateşli yollarda ğayıp olğan insanlarımız aqqında ayta edi. Biz tünevin olarıñ ruhuna dua oqudıq. Bugün de efirimizniñ soñunda yetiştirsek, inşallah, oqurmız. Kene keliñiz endi devam eteyik. Men aytmaq istedigim İsa aleyhisselâm aqqında qısaca, Allahu Teala ne ayta Quran-ı Kerimde, o insanlarnen de qundaqta laf etecek ve qartlıqta de, ve kehlâ. Şimdi biz bilemiz, İsa aleyhisselâm qaç yaşında bu dünyadan ayrıldı, Allahu Teala onı yükseltti, 33 yaşında. 33 yaşındaki adam Kehl, yani ihtiyar, qart adam degildir. Doğrumı? Demek, bu İsa aleyhisselâmın ekinci mücizesi. Yani, kimse o qadar uzun vaqıttan soñ kene de dünyağa qaytıp ta, qartlıqqa qadar laf etmeycek. Yani, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bu mücize kimin? İsa aleyhisselâmın qolunda olduğını kösterdi. Qaytacaq, atta hadislerge köre, Beyaz minaretniñ üstüne, bu kene de Şam bölgesinde, eki dane melek qanatlarınıñ üstünde, böyle saqallarından suvlar aqıp, ve ne 30 yıl, daa 40 yıl atta mında insanlarnen beraber yaşaycaq, Onda adam dayın, er kes dayın ölecek, vefat etecek ve cenazesi qılınıp kömülecek. Sağ oluñız, Ridvan ocam. Bir-eki daqqamız qaldı, şu arada Zenife hanım bergen sualge de cevap berseñiz, yeriştirseñiz yahşı olur edi. Yani rızq duası, onıñ bir ayrı vaqtı ve künü barmı oqulacaq? Elbette, elbette. Baqıñız, Rızıq duasını er vaqıt yapmaq kerek. Bizlerde o, em qarınca duası, em bereket duası dep keçe. Amma eñ önemlisi, baqıñız, pek qolay ve kiçkene duadır, epimiz onı bilemiz ve aytayıq. Ne kibi? Rabbena atina fid-dunya hasanatan ve fil-ahireti hasanatan ve qina azaben-nar. Rabbim, bizlerge em bu dünyada yahşılıq, güzellik, Em ahirette de yahşılıq, güzellik ihsan et, bizlerge bağışla. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab, Rabbim meni, ana-babamı ve bütün müslümanlarnı o esap kününiñ azabından qorçala. Duası, biz onı bütün namazlarda oquymız, beş vaqıt namazında. Onıñ içün bütün müslümanlar bu pek qolay ve Manası büyük olğan duanı çoqça yapılmasını teklif etem, çünki bu duada em bu dünyamız içün, em ahiretimiz içün Allahtan tilek bar, em de duanı ne vaqıt yapılsa daa yahşı olur suali bar. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ne ayta? Oraza tutqan kimseniñ iftardan evvel, yani iftarğa qadar yapqan duaları qabul ola, dey. Onıñ içün iftardan evvel böyle dualarnı yapmağa tırışıñız. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm ne ayta, Cuma künü öyle bir vaqıt var, dualarıñız illâ da qabul olur. Cuma künleri daa çoq öyle dualar yapmağa çalışıñız. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm ne ayta, Geceniñ üçte birinde, yani siz temçitke turdığıñız vaqıt, ağzıñıznı qapatmaq içün, o vaqıt dualar da kene de qabul oluna, o vaqıt da dua yapmağa tırışıñız. Ridvan ocam, vaqtımız endi pek az qaldı, eger mümkün olsa, teleseyircilerimizge bir Tilekleriñiz, nasıl tilekleriñiz olur? Menim tilegim böyle olur, biz bir müslüman olıp, ağzımızdan kirgenine diqqat eteyik, ağzımızdan çıqqanına da diqqat eteyik, em lafımızğa, em aşadığımız aşımızğa, suvumızğa. Biz bir müslüman olıp, bütün ayatımızda ne bar olsa, qorantamız içün, balalarımız içün,. Qomşularımız içün, saire bütün müslüman qardaşlarımız içün ne bar olsa, epsini elâl yolnen yürütmege Allahu Teala bizlerge yardım etsin. Eger bir işlemge kirecek olsaq, qardaşımdır dep tüşünmeyik. Ne yapayıq? Elbette qardaşımızdır, amma añlaşmalar yazayıq, dogovor yazayıq ve böyleliknen işimizni yürseteyik, çünki bu Allah'ın emridir. Allah'ın emirlerini yerine ketireyik, o vaqıt ayatımız daa da qolaylaşır ve ömrümiz bereketlenir. Çoq-çoq sağ oluñız, Ridvan ocam. Men de siziñ sözleriñizge qoşulam ve elbette Allahu Teala epimizge bu ay devamında Allahnıñ, yani Onıñ razılığını, Onıñ rizasını qazanmağa nasip eylesin ve epimizge soñ ahirette, yani soñ ayatımızda cennetli olmağa nasip eylesin. Sayğılı seyircilerimiz, işte bir afta devamında sizinle beraberlikte men, Zenife Ablayeva ve Tair İbraimov çalıştıq. Kerçekten aytqanda, sağınacamız. Mına bir afta şimdi bizim işdeşlerimiz Tamila Abduveliyeva ve Nuredin Nazir kelecekler bu studiyağa ve sizni selâmlaycaqlar. Biz ise bir afta böyle raatlanacamız, em de sağınacamız sizni, amma meraqlı mevzularnı da azırlaycamız. İşte, evleriñizge bol bereket sizge tileymiz. Alla epiñizge sağlıq-selâmetlik bersin. Sağ oluñız, var oluñız deymiz. Sağlıqnen qalıñız.